No yog uas lub cav tua nroj na, txoj xaim uas tsuag dej na, txoj xaim uas tua nroj no ces thaum uas yus yuav los no mas nws zoo nkauj li no na. Zoo li no ces txoj xov nws tsis rho, tab sis thaum uas koj muab siv siv txoj xov zoo li no lawm no na yog, kos las nis tej thaum muab ua tu los yog ua li cas na yom, ces tsam no ces nws zoo no ces koj dhos li cas los yeej tsis khov ces txawm tias koj rov qab muab nws lub no rau rau los yeej tsis laib na yom. Ib yam tias nws lub no no mas twb muab zawm uas tuav tas li no lawm yom, ces lub no ces yuav tsum yog koj mus yuav lub tshiab na, yuav lub tshiab, yuav lub tshiab coj los rau rau, ces koj rau rau yom, li cas los yeej tsis laib yom. Rau qhov tias cov cav no mas nws muaj zog tsuag dej na ces muaj zog ntuj heev ces yog koj cia li muab lub no ntsaws rau xwb no ces tog no tog tuaj pem tus pas na, ho tog no tog tuaj ntawm lub cav yom. Ces koj txawm yuav muab lub no ntsaws rau es koj khi xov hlau rau ntu ntawm no na yom, los nws yuav tsis nyob na. Koj txawm yuav ua li cas los yeej tsis nyob na. Ces tsam no kuv txoj no piam lawm na ces kuv thiaj li los mus kho na. Ces lub no yog kuv yuav tshiab los mus, kuv yuav tag nrho uas lub niam lub txiv tib si, lub uas lo lus Nplog lawv hais na yom. Ces lub no yog lub niam na, lub no yog lub txiv na, ces ob lub sib tauj li no. Tab sis qhov no no ces tog no twb tseem muaj lub txiv no ces tog no kuv rau lub niam li no xwb. Ces lub no ces muab khaws cia na. Ces tsam no ua li cas los yeej tsis nyob lawm ces yuav tau los mus siv lub no na, siv lub cas xo tsheb, cas na, lub cas me na, lub xab taws me na, coj los mus ua lub uas nias cov no na. Ces zoo li no na, lub no ces zoo li no ces kuv yuav los qhia peb sawv daws tias yuav ua li cas kom uas thaum uas koj lub piam lawm los koj ho los ua tau, rau qhov tias lub no xwb ces peb yuav hauv hab yeej muaj thiab kawg, tab sis peb yuav hauv hab yog tias peb coj los siv rau peb xwb ces nws tsis koob qhab yuav na. Yog tsis yog koj yuav coj los ua lag ua luam, yeej hais kiag tias tsis yog koj yuav coj los paj hab kho no ces tsis nyog yuav na. Ib lub no na, ib lub no lawv muag yog ua cov uas muaj lub li uas lub uas tshoom tsheb nrog na ces ib lub no yog ua xya yim xees lawm na. Ces yus yuav yeej tau tab sis nws tsis xoom qhuas no yuav thiab ces kuv los mus ua lub no, lub no los yeej siv tau ib yam na. Ces los mus muab txiav ces zoo li no na. Qhov no ces koj yuav tau muab tshiav ob sab no na, tshiav ob sab no tseg hauv no rab no kom ua nws nyias me ntsis, kom ua xwb tias kom ua xwb tias thaum uas koj nib los mus na yom, es kom ua ob qho no kom nws nkag kis no na, nkag kis no li no xwb na. Ho yog koj tsis muab txhuam ob phab no no ces nws tuab ces nws teem nias uas nws yuav nias txoj xov yas ntawm no los mus teem rau uas ob tug nreeg ntawm no na, ob tug no na. Ces koj yuav tsum tau muab nws chais kom ua nws nyias me ntsis kom los mus haum rau uas lub hoos hauv no xwb na. Ces ua li no na. Mus dhos li no na. Mus dhos li no yog, ces thaum uas koj, tsuas yog tias koj yuav siv txoj xaim loj li no yom, koj yuav siv txoj loj no no ces koj yuav siv txoj loj no na, qhov no no ces koj yuav tsum tau thim cov ntsia no kom los kawg nkaus tom no kom lub no los mus kawg na. Los mus kawg no. Cas ntawd koj tub, kuv thiaj pom kev. Yuav tau thim cov ntsia no na. Tau thim cov ntsia no kom nws kawg no es nws thiaj li haum ua txoj xov. Txoj no mas nws muaj lub no mas nws tsis haum tab, yog thaum koj rau mas koj rau tog nram no tuaj na, ces nws loj yam lub thos no na, ces nws haum no ces koj mam li ham cov ntsia tom no tuaj li no, ces nws mam li zawm na. Ces koj ham tom no tuaj, ham tus no ib tug zuj zus kom nws zawm no rau hauv na. Ho yog tias koj ho rau txoj me xwb no los kuj muab no thaum, ces yog tias cov me no ces nws looj lub no no yom. Li no na ces koj mam li ham tus no tuaj mus na. Ham tus no tuaj, ho ham tus pem no tuaj na. Koj rau cov me no ces nws lub no yuav khoob li no na ces koj mam li maj mam nywg ib tug zuj zus li no mus na. Li no na, thaum koj nywg los kawg li no lawm no ces nws teem zoo li no lawm ces qhov no ces nws tsis tau tiav, ces koj mam li muab ka ces coj los mus ntswj kom ua, nws ceev kom ua cov no nws los ti nkaus na, ces nws los ntom kiag yam uas qhov no na, ces nws thiaj li yuav zawm tau li uas qhov no na. Ces ib pliag kuv ua tau peb mam saib no ces qhov no ces tseem tshuav ua rau lub no ntxiv. Yog koj tsis rau lub no ntxiv no ces thaum koj nywg cov tuaj mus ces cov no nws yuav nthuav na, nws yuav plim na, ces yuav tsum rau lub no tuav ntxiv na. Ces ib pliag ua lawm ces peb mam saib mus ntxiv. Li no na, zoo li no na. Tsis tau kho li, tab yog yus siv yus xwb ces lam siv li no los yeej tau na. Tsuas tsis zoo nkauj, tsis tau txhuam kom du kom zoo nkauj no xwb, siv tau na. Ces tiav li no ces leej twg ho muaj cov uas txoj xov piam no los hais rau kuv ces kuv ua xa tau na. Ho cov nyob ze ntawm no no los kuv tuaj yeem txais nej coj tuaj rau kuv kho na.